Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua trader. Okay, sahabat-sahabat trader daripada Malaysia, Indonesia dan Brunei. Baik, untuk fokus pada minggu hadapan, okay, untuk 23 hingga 27 Mac 2020 untuk pair GBP JPY. Okay, sebelum saya teruskan untuk fokus ataupun uh, trading plan ataupun formasi candlestick untuk minggu hadapan. Okay, so kita akan lihat dulu throwback pada minggu lepas, fokus pada minggu lepas. Okay, apa pergerakan yang berlaku daripada hasil yang kami sharing pada minggu lepas. Okay, fokus untuk minggu lepas kita check balik. Okay. Okey, untuk pada fokus video yang saya sudah share pada minggu lepas, okey, berkenaan pair GBP JPY untuk fokus minggu lepas, kita check balik, kita gunakan candlestick dominant yang ini. Okey, di mana jika berlaku breakout, sebab waktu tu pada minggu lepas sudah ada breakout buy dan kita akan cari buy pada awalnya dengan syarat, okey, dengan syarat H1 kita gunakan key pada time frame H1, di mana kita menganggap ataupun kita cuba analisa pada time frame H1 hanya jika buyer berjaya buat candlestick dominant breakout buy pada minggu lepas, okey, pada hari Isnin. Jadi anda boleh cek balik video yang saya sudah share pada minggu lepas. Kita gunakan dominant di kawasan sini. Ada dominant yang breakout sell. Okey, dominant yang breakout sell. Jika berlaku dominant breakout sell ini dimatikan, okey, itu berlaku dominant buy, okey, yang mematikan setup sell pada time frame H1, baru kita akan intai untuk buy. Jadi key pada minggu lepas adalah pada time frame H1. Okey, tetapi apa yang berlaku saya sudah share juga, jika tidak ada dominant buy yang berlaku, maka tidak ada setup buy yang kita boleh entry. Okey. Dan pada time frame H4, jika setup dominant buy ini, okey, dimatikan, maka kita akan intai sell. Jika setup dominant buy pada minggu lepas, okey, waktu tu price berada di sini, okey. Jika open pada hari Isnin minggu lepas, maka kita akan intai untuk sell jika dominant buy dimatikan. Maka dekat sini jika anda perhatikan, okey, maka dominant sell sudah dimatikan. Maka kita akan cari entry, bermaksud di sini seller masih lagi kuat, okey, dan secara teknikal dia akan follow time frame yang lebih besar, time frame daily dan weekly untuk sell. Maka dekat sini entry kita berada di zone sini adalah untuk sell, okey, untuk sell. Jadi siapa yang follow fokus untuk pair GBP JPY pada minggu lepas, profit, okey, alhamdulillah profit. Baik, dan juga saya kongsikan pada minggu lepas, hanya jika dominant buy ini valid hanya jika H1 buat dominant buy ataupun mematikan dominant sell pada time frame H1. Jadi dekat sini time frame H1 tidak ada satu pun dominant buy, maka akhirnya dia turun dan mematikan dominant buy pada time frame H4, kemudian sell kembali valid ataupun seller kembali kuat. Okey. Dan kita dapat dekat sini hasil daripada forecast minggu lepas. Jika anda entry pada pair JJ, anda dapat lebih kurang dalam 600 pip. Okey. Tahniah siapa yang follow pada minggu lepas. Alhamdulillah rezeki. Okey, untuk minggu ini. Okey, untuk minggu ini untuk pair GBP JPY. Jadi fokus untuk minggu hadapan lah. Okey, apa yang kita dapat ataupun formasi candle dekat sini.
Okey, time frame H4 ada setup dominant breakout buy. Untuk time frame besar daily, weekly masih lagi sell, masih lagi mengatakan kuat untuk sell. Okey, dan key dia adalah pada time frame H4 untuk fokus pada minggu hadapan untuk 23 hingga 27 Mac. Okey, time frame H4 ada setup dominant breakout buy, dan di sini ada satu lagi price action di mana CS volume buy dekat sini valid. Okey, dan yang terbaru adalah ada dominant yang breakout. Okey, dominant yang breakout untuk dominant yang belum breakout. Okey, dominant yang belum breakout. Okey, dan valid sebagai candlestick dominant dekat sini. Jadi untuk minggu hadapan, trading plan kita untuk minggu hadapan kita tunggu breakout dominant yang terbaru. Okey, jika dia breakout ke atas, kita akan cari buy, dan jika dia breakout ke bawah kita akan cari sell. Tapi buat masa sekarang, okey, untuk situasi semasa, buyer sudah menunjukkan satu kekuatan. Okey, buyer sudah mula cuba untuk menguat untuk pair GBP JPY pada time frame H4. Jadi ada kemungkinan dia boleh buat kenaikan. Okey, dia boleh buat kenaikan. Cuma dekat sini apa yang perlu kita filter, okey, untuk kita analisa sama ada kita berada di pihak yang betul, iaitu sama ada seller ataupun buyer. Jadi kita akan follow setup yang ada pada time frame H4. Apa yang tersedia untuk kita sekarang adalah masih lagi time frame H4 masih lagi kuat untuk buy. Okey, kuat untuk buy. Dan untuk minggu hadapan, jika berlaku breakout ke atas dominan yang baru, kita boleh terus intai setup entry pada time frame M15. Itu M15 adalah pasangan kepada time frame H4. Okey. Dan stop loss pada time frame M15, TP pada SNR ataupun dominan yang terdekat pada time frame H4 ataupun time frame daily untuk buy. Okey. Jika dia buat breakout buy, maka masih lagi kuat untuk buy. Ada kemungkinan untuk buat retest pada time frame daily ataupun weekly untuk buat kenaikan, sama ada mungkin setup retest ataupun mungkin satu setup untuk arah yang baru ataupun perjalanan yang baru. Okey, cuma sebelum kita filter dia sama ada adakah dia akan berlaku arah ataupun perjalanan baru untuk naik. Jadi rumusan dia mesti pada time frame H4. Dekat sini saya untuk fokus pada minggu depan, saya menganggap kekuatan buy dekat sini masih lagi kuat. Okey, jika ditambah pada minggu hadapan, jika berlaku dominant breakout buy pada dominan ini, kita akan cari buy. Okey, dan jika dia breakout sell untuk dominan yang baru, okey, anda boleh intai setup sell pada time frame M15 untuk sementara. Dan jika dia buat penurunan, okey, jika H4 breakout dominan yang terbaru, okey, latest dominan breakout sell, kemudian kita boleh intai time frame M15 untuk entry, dan confirmation anda boleh dapatkan pada time frame H1. Okey, confirmation entry boleh dapatkan pada time frame H1. Jika H1 dalam zone dominan H4, selepas H4 buat breakout sell, okey, H1 ada juga dominan yang buat breakout sell, okey, yang valid, kemudian intai pada time frame 15. Okey, anda boleh intai untuk setup confirmation pada time frame H1, setup entry pada time frame M15. Okey, jika dia buat penurunan pada minggu hadapan dan kemudian mematikan, okey, dia mematikan dominan buy yang ini yang dibuat pada hari Khamis, okey, dominan yang pada hari Khamis, kemudian breakout, okey,
jika dia turun dan mematikan dominant buy yang ini, maka seller kembali kuat. Maka anda boleh hold position sell yang di sini. Okey. Tapi jika dia tidak mematikan dominant buy yang ini, dia turun dekat situ ataupun dalam zone dominant buy, kemudian H1 ada buat dominant untuk breakout buy, dominant breakout buy pada time frame H1, maka kemungkinan dia akan buat kenaikan sekali lagi. Okey, dan jika dia buat kenaikan, kemudian dia naik semula, mematikan dominan yang sell pada awalnya. Okey, yang di sini kita anggarkan dia berlaku dominan sell, kemudian dia naik dan mematikan dominan sell, maka kekuatan buyer semakin kuat. Okey, jadi ada 3 situasi dekat sini anda perlu filter. Okey, anda tidak perlu risau dan tidak perlu pening. Anda hanya tengok formasi ataupun formation yang candlestick buat, terutama candlestick dominant. First, untuk masa sekarang buy masih kuat, itu buyer masih kuat. Jika situasi pertama, jika berlaku dominan yang breakout buy pada dominan yang baru, kita akan cari buy entry pada time frame M15. Dan jika dia buat breakout sell, ini situasi yang kedua. Okey, situasi yang kedua, jika dia buat breakout sell, kemudian pada time frame H1 pun ada dominant yang breakout sell yang valid, kita akan intai sell pada time frame M15. Okey, dan stop loss seperti yang saya sudah share sebelum ni, intai stop loss pada time frame entry iaitu M15 dan TP pada time frame H4 ataupun time frame daily. Dan kemudian jika dia buat penurunan lagi, mematikan, ini masih lagi situasi kedua, jika dia buat penurunan dan mematikan dominant buy yang ini, maka seller kembali kuat. Anda boleh hold position sell anda. Okey, seller masih lagi kuat sebab buyer hanya untuk retest sahaja. Okey, situasi ketiga, jika dia buat penurunan hanya sementara, okey, kemudian dia buat kenaikan semula dan mematikan, okey, sewaktu dia buat penurunan tidak berjaya mematikan dominant buy yang ini, kemudian pada time frame H1 dia buat kenaikan iaitu dominant breakout buy pada time frame H1, anda boleh cut untuk position sell. Okey, dan anda boleh entry, cari confirmation entry untuk M15 untuk buy. Dan jika dia buat kenaikan mematikan dominant sell yang ini, maka buyer semakin kuat. Buyer masih lagi kuat ataupun buyer mendominasi situasi pada waktu itu. Okey, mendominasi market pada waktu itu. Jadi ada 3 pilihan, kita hanya tengok apa yang berlaku, formation mana yang market akan buat pada minggu hadapan. Jadi semoga analisa ini, fokus yang saya sediakan ini semoga bermanfaat. Okey, sila buat comparison dengan analisa anda, insya-Allah. Semoga minggu hadapan kita semua profit, insya-Allah. Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera.